Video yathu lero tonisana amene tingapangire delete Facebook page ndipo satana nthawi tati ndioneseni kuti matani. Ndi chomwe tichite ndikupita apa pa menu apa chimene chimafunika chokuti tiswitche ku account wathuko kuti tipite ku page imene tifuna tipange delete iyo. Ndi tipanga apa kenako ndi ndikufuna delete ya streaming testing ndipanga click apa yatheka kuswitcha ndipita pa menu ndiseseresa kenako settings and privacy settings ndiseseresaso access and control delete page confirm continue ndiseseresa delete account apa ndikuti umayikano password ya account yako ya Facebook account yako ndi ineyo ningoyika apa ndi imene iyi ndipanga continue kenako delete account ikatero imakhala kuti yadeletika. Basitu kupanga kwake ndi kumenekoko. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osewera kupanga follow. Tentironso video satira.